Wel, heddi ni'n mynd i paratoi salad fach yn defnyddio tomatos fresh, mae'n wythnos y tomato, a ni'n mynd i paratoi panzanella. So panzanella yw salad fach yn defnyddio tomatos, bara sourdough, a lot o gynwysion arall wedyn fel basil, capers a olives. Hyfryd. Felly, ffwrdd â ni. Mae'n rhywbeth hafedd iawn yn dwi. Odi, a mae'n mor rwydd i paratoi, chos dim coginio eisiau gwneud o gwbl. Mae rhyw bryd, ti'n cael tramor fwy nac fan hyn, siwr o fod, yn yr hael, ti'n sy'n cael rhywbeth. Mae'r tywydd wedi bod yn ffafriol ar gyfer yr eseit yma, ond mae'n rhywbeth mor rwydd i paratoi gytre. So, os nad ych chi'n hyderus iawn gyda cyllell, defnyddiwch peiriant ar gyfer y ran yma. So beth da fi yw capers fresh, jyst wedi cael ei golchi. Chi'n gallu prynu nhw, mae rai yn brain, golchwch hwnna bant. A wedyn mae da fi bach o olives fan hyn wedyn, yn rhoi dywyll i fynd defnyddio, a newch yn siŵr bydd ddim carreg yn ei cenol nhw. Mi'n jyst yn mynd i slisio rhain lan, a dredig y cyllell yn trwyddo i torri y gwbl lot lan. Rhaid fi gadael, dwi'n goraf olives, dwi dechrau dod i arfer nhw, ond os yna rhywbeth arall ti'n gallu defnyddio'n lle olives sydd yn ei rywun fel fi? Gallwch chi defnyddio rhywbeth fel sun-dry tomatoes neu sun-blush tomatoes, so tomatos eto, ond maen nhw'n rhoi blas bach yn wahanol na beth yw tomatos fresh, oce? A beth sy'n braf yw, yr amrywiaeth yn fe o tomatos sydd, mae gymaint ohonyn nhw, a'r lliwiau sydd gen ti fyna yn y bowlen heddi. Nifer fawr iawn, Dyw pobl ddim yn syrio faint o tomatos sydd ar gael, a pa mor gwahanol yn nhw i gyd yn ei blas a stwff hefyd. So, winwnsyn, fresh fan hyn nawr, so fi'n defnyddio winwnsyn gwyn, winwns Sbaeneg sydd fan hyn, maen nhw'n felys iawn. Gallwch chi defnyddio winwnsyn coch, mae'n lot mwy felys eto. Dwi'n sylwi bod y winwnsyn coch yn fwy falle ffasiynol, mae mwy o bobl yn defnyddio nhw ac yn prynu nhw. Lliwgar iawn, mae'n edrych yn neis iawn yn y salad, ond mae digon o lliw dyn ni'n mynd beth bynnag, So, mae hwnna'n winwnsyn ni, jyst i slisio'n dynau iawn. Mae hwnna'n bysedd. Nesa, ni'n mynd i adio bach o basil fresh. Ond ni'n mynd i rhwygo hwn mewn, yn edrych na i torri fe. Hwn yw'r dail, elfen y dail sydd yn y salad, a chi'n moyn i fe gyd fod darnau fawr, darnau fach. Ie, ti'n gallu weld o. A chi'n moyn da ni popeth at ei gilydd. Blas hyfryd ar basil. Vinegar gwyn coch, yn edrych na balsamic, tua 2 llwy ffordd o hwnna mewn, ac yna olewydd da. Triwch prynu'n da, mae'r stwff chip yn mynd i blasu'n chip. Mae'n fel gwyn, Beth ydy gwrth da? Ydy'r ffordd i cael ei wneud neu'r lleoliad wedi cael ei gynhyrchu? Y ddoi ni, a wedyn gwylwch chi hwnna yn y pris, bryd chi'n prynu fe. Prynu'n dri, chi? Mewn ffordd, ie. Tua 3 llwy ffordd o hwnna mewn at hwnna. Ac yna bach o Halen. Mae Halen yn yr olives unen, so pidwch y becso gormod os ydych chi'n dod i dim digon mewn. Bara nawr, bara sourdough. Mae hwn nawr, torri'ch yn tenau. Ni'n mynd jyst torri mewn i darnau, a ni'n adio hwn mewn i'n salad. A chi moyn i hwn i dechrau weithio at ei gilydd nawr, am dechrau ymsigno popeth. A ti'n gadael e fyna am rai munudau? Cwpl o funudau. Tomatos nawr, rai mewn yn cyfan. A pigwch tomatos gwahanol. Mae popeth mynd i blasu bach yn wahanol. Felly torri nhw. Beth yw'r gwahaniaeth efo'r ei gwahanol liwiau ta? Dydy rei melyn enghraifft yn fwy melys na rei coch neu fel arall rownd? Mae rai fwy coch gallu bod yr un mor felys. Dys dim lot o gwahaniaeth yn ei dibynnu ar ei lliwiau, ond y texture y ffrwyth yn ei cenol, ond chi'n cael blasu gwahanol. Mae rai gyda flesh tenau, mae rai gyda croen trwchus, mae rai gyda fwy o hadau, mae rai gyda llai o hadau. Mae'n amrywio i gyd. Tomatos wedyn arferol, jyst i slisio. Mewn ar rhain, slisio sgrwn tenau. Wedges ar y diwedd, neu ciwbiau. Popeth yn diddorol i fita, yn hytrach na popeth yr un peth. Dwi'n hoffi hyn, amrywiaeth y tomatos, amrywiaeth o i torri nhw fyd. Ar gyfer ail reseit, ni'n mynd i defnyddio beef tomatoes, ond beth fi'n mynd i wneud fan hyn, yn hytrach na gwastraffu cenol y tomato, gall hwn nawr mewn i'n salad ni. A hadau y gwbl lot ar blasau, mae hwnna'n mynd i gyfuno mewn i salad ni fan hyn. So pidwch anghofyn hwnna, gewn ni cadw hwnna am yr ail reseit. Ailgylchu hwnnw ar gyfer yr ail un. Yn gwybod. Mewn at ei gilydd. Rhagor o tomatos fach hyn. Rai wedi torri eto. Ac yna gymysgwch y gwbl lot. Ac yna rhagor o bara. Rha'n i enwi hwn, dim Panzanella, ond Danzanella. Diolch yn fawr iawn. Ti'n ei jobyn gwych fyna fel yr arfer. So just i weini fe, chi'n gorfod weini fe'n eitha gloi, so tra bod chi'n bita fe, chi ddim yn moyn i gadael i'r bar, mae troi i slwtch gwbl lot. So stwff chi'n paratoi funud ola yw e. Ie, so yn bach yn llipas i gormod o'r olew yn cael ei ymsigno. Na ni.
So, mewn Waw, mae'n ar ei edrych ben. yn ffantastig. Bach nawr o caws mozzarella. Okay? O, neis. Bant o dŵr. Ond caws meddal chi moyn. Okay? Pidwch a prynu caws sy'n mynd trwmlo ffyn pecyn fe rwber gael chi bwmsa. O, reis. A chwarae squash efo fo. Cyngor da fyna. Chi moyn i fe fod yn stretchy a gallu torri. Okay? Galle fi mynd yn anghywir fi'n credu. So, dwi fel rwbr, mae'n mynd i blasu fe rwbr. Okay? Ond, beth chi'n moyn i gael caws sy'n eitha feddal, okay? So, es i orffen hwnna'r cadw adeiladu'r blasu yma. Ni'n mynd i touch nawr. Sa'n neis camd allan i'r ffrant ma fe'r glas o fi'n gwynsa i... Ddim eisiau bita fan iawn. Yn dardd di, Owain, lle mae'r blode'n tyfu'n hardd. Touch o siwgr nawr. Siwgr? Siwgr yn gweithio'n dda iawn gyda tomatoes. And flakes fach Halen, yn hytrach na Halen arferol. Sy'n gyflau i flasu di cwestiwn mawr. So ni nawr, bod ni'n al fresco. Dos di amdani fan. Diolch yn fawr iawn. Rhaid fi gael tomato, gan bod ni'n wthos tomato. A'r olew. Glasus. Di plesio. Hyfryd, anna i glasu yn y man. Diolch yn fawr, ti fwy ddod o tomatoes, oes? Hyfryd, diolch yn.